Mir sinn au complet op dëser Pressekonferenz betreffend de Projet iwwer dat neit Nationalitéitsgesetz. Dat Gesetz ass vu grousser Wichtegkeet. Et gëtt oft gesot, et ass wichteg wéinst der Kohäsioun an eiser Gesellschaft. Et ass fir eis awer virun allem wichteg, well et deene Leit, déi d'Nationalitéit kréien, deenen neie Lëtzebuerger, d'Wahlrecht opmécht. D'Kohäsioun an eiser Gesellschaft zwëschent Lëtzebuerger an Auslänner, déi ass schonn do. Ech mengen, et geet hei haaptsächlech ëm d'Wahlrecht. Mir haten an deene leschte Wochen zwou Entrevuë mam Minister Braz, déi ganz gutt verlaf sinn. An de Justizminister wëllt hei gär iwwer dat wichtegst Gesetz e Konsens. Dat heescht, e sicht den Dialog och mat den 3 Oppositionsparteien. An dat fanne mir eng ganz gutt Initiativ. Déi Initiativ kéint och geholl gi bei anere wichtege Gesetzer. An et ass och esou, wéi wann een, ech mengen, de Point de vue vun all de Parteien nolauschtert, wéi ee vläicht zu engem gudde Gesetz kënnt. Et sinn am Projet eng Rëtsch Punkte mat deene mer averstane sinn. Virun allem gëtt proposéiert, fir d'Residenzklausel op 5, also vu 7 op 5 Joer erofzesetzen, wat duerchaus begréissenswäert ass, wann ee kuckt, dass et auslännesch Matbierger ginn, déi no 5 Joer scho voll integréiert sinn, déi eis Sprooch kënnen, déi sech mat eisem Land identifizéiere kënnen, déi eis Geschicht kennen. Firwat solle mer deene Matbierger dann no 5 Joer d'Nationalitéit net ginn? Also op deem Punkt si mer averstanen. Mir sinn och averstanen am Prinzip, ech betounen am Prinzip, mat engem Droit du sol, mam Jus soli, awer mat verschiddenen Aménagementer. Dat heescht, den Esou wéi et am Projet elo ass, jo, mee Eenzelheete gi mer, op Eenzelheete gi mer herno och mam Roy Reding an. Eng éischt, en éischte Reflex, deen ech hat, wéi ech dee Gesetzesprojet gelies hunn, Et ass e Projet, dee relativ indigeste ass. Ech mengen, wann et scho fir Juristen, wéi mir zwee et sinn, schwéier ze verstoen ass, da kënnt Iech scho virstellen, wéi et dem Non-Jurist, dem Bierger geet. Also et sinn, mir hunn dat emol gezielt, et sinn 20 verschidde Cas d'ouverturen do, wéi een d'Nationalitéit ka kréien. 20 verschiddener. Et ass e bësschen, kann ee soen, et ass e bësse fir all Mënsch eppes do. Wann een d'Residenzklausel net erfëllt, jo dann erfëllt ee vläicht iwwer den Droit du sol den Alter, wann een, oder et waart een eben bis een e gewëssenen Alter erreecht huet, oder et waart een 20 Joer. Also et ginn esou vill Ausnamen an deem Gesetz, dass een et herno net méi richteg versteet. Eng aner Constatatioun, den Egalitéitsprinzip. On est tous égaux devant la loi. A wann ech dat heite Gesetz awer, den heite Projet liesen, dann hunn ech awer do deelweis meng Zweifelen, ob deen Elegalitéitsprinzip, ob deen hei nach ginn ass. Ee Beispill, Et gëtt proposéiert, fir de Refugiéen oder deene Leit, déi ënner enger Protection internationale stinn, fir deenen d'Nationalitéit eventuell schonn no dräi Joer ze ginn, no enger Residenz vun dräi Joer. Wou mer op der anerer Säit awer déi aner Auslänner hunn, also zum Beispill d'EU-Auslänner, déi mussen 5 Joer hei sinn. Dat muss mir awer emol erklären par rapport zum Principe de l'égalité, wou hei am Contraire, et seet jo, et wéilt een gär eng Kohärenz an eiser Gesellschaft schafen, mee esou, fannen ech, kategoriséiert een d'Gesellschaft an spléckt ee se. Et privilegiéiert ee verschidden Auslänner par rapport zu aneren. An ech mengen, dat si Saachen, mat deene kënne mir net liewen. Mee de wichtegste Punkt, an dat ass am Fong geholl de roude Fuedem vun eiser Argumentatioun iwwer dat Gesetz, dat ass de Sproochentest. Eis Sprooch, wou et bis elo esou war, dass de Critère A2, dat heescht e ganz niddrege Critère, festgesat gouf fir d'Schwätze vum Lëtzebuergeschen an de Critère B1 fir d'Verstoen. Dat ass wierklech den absolute Minimum, mat deem mir kënnen averstane sinn. An da geet een hin a seet een am Projet, seet een, ma firwat setze mer net einfach d'Verstoe vum Lëtzebuergeschen och op den A2 erof? Well et jo net logesch ass, fir d'Schwätzen op A2, d'Verstoen op den Niveau B1 ze setzen. Firwat maache mer net déi zwou Saachen, d'Verstoen an d'Schwätzen, op den Niveau A2? Jo, mee dann kënnt Dir awer och higoen a soen, mir kënnen och d'Schwätzen an d'Verstoen op den Niveau B1 setzen. Dat wier eppes, wou een driwwer kéint nodenken, wou een der Sprooch wierklech nach méi Wichtegkeet gëtt an net nëmmen d'Sprooch am Verstoen, mee och d'Sprooch am Schwätzen. Et ass och erstaunlech, dass een elo higeet a wëllt d'Exigenze par rapport zu der Sprooch erofsetzen, wou een op der anerer Säit awer eng Propositioun mécht, fir eis Verfassung ze änneren, wou soll en Text drastoen, wou justement drasteet, d'Sprooch vun eisem Land, d'Sprooch vun de Lëtzebuerger ass Lëtzebuergesch. An da geet een awer hin, wëllt en neit Gesetz maachen iwwer d'Nationalitéit, wéi ee soll Lëtzebuerger ginn, an do setzt een dann, wëll een dann den Niveau erofsetzen. Dat ass och d'un point de vue juridique relativ, relativ fragwürdeg. D'autant plus, wéi ee muss wëssen, d'Constitutioun ass jo dat iewescht Gesetz, et ass uewen op der Hiérarchie des normes, an da wär jo dee Moment dat neit Gesetz iwwer d'Nationalitéit, esou wéi en hei am Projet ass, da wär dee jo inconstitutionnel, well da setzt ee jo de Sproochenniveau erof, wéi op der anerer Säit seet, Dir musst d'Sprooch awer kënnen, dat ass d'Sprooch vun de Lëtzebuerger. Respektiv et akzeptéiert een Däitsch a Franséisch. Jo. Am Résumé, an ech bleiwen elo am Kontext vun der Sprooch, ass eis Idee folgend, Eis Nationalitéit soll um Enn stoe vun engem, vun enger Integratioun, vun engem ganzen Integratiounsprozess. A mir begréissen dat och, wann d'Leit eis Nationalitéit wëllen hunn. Mir begréissen dat vollstens. Mee et soll stoen um Enn vun engem Prozess, vun enger Integratioun. A wann ee seet Integratioun, da seet een och Sprooch. Da seet een net nëmmen eis Sprooch verstoen, mee da seet een och eis Sprooch schwätzen. D'Erlaange vun Nationalitéit soll keng Belounung sinn. Ech mengen, et huet een e bëssen d'Impressioun hei, wann een d'Gesetz, den Gesetzesprojet liest, dass et eng Belounung ass, dass et eng Belounung ass fir déi Leit, déi 20 Joer hei wunnen, déi eis Sprooch nach ëmmer net kënnen, dass et eng Belounung ass fir verschidden Auslänner wéi d'Refugiéen an déi Leit, déi an enger Protection internationale sinn, fir eng Belounung fir Leit, déi deeleweis hir Schoul gemat hunn. Et soll eng Belounung sinn. Et ass e bëssen dat de Message, deen d'Regierung hei wëll Ginn. Nee, fir eis ass d'Erlaange vun Nationalitéit keng Belounung, mee et ass um Enn, et ass d'Resultat vun enger Integratioun. Eng lescht Remarque vläicht mengersäits, är ech un de Roy Reding weiderginn fir d'Detailer vum Projet. Am Gesetzestext, wéi en haut ass, vun 2008, dat heescht de Gesetz vum 23 Oktober 2008, gëtt en Artikel 15 et suivant, wou drasteet, wéi een d'Nationalitéit erëm verléiert. Dat heescht, Hei gëtt explizéiert, wéi een se kritt, mä da soll och explizéiert sinn, wéi déi Leit, déi se dann iwwert dat Gesetz kréien, wéi ee se dann och erëm verléiert. Do ginn, ech maachen do eng Referenz zum Beispill a Frankräich, wou dann am franséische Code civil steet, ma dass verschidde Leit, déi e Crime begaangen hunn oder wann een déi Nationalitéit kritt huet d'une manière frauduleuse, dass een dann och erëm kann ofgeholl kréien. Dat steet hei net dran. Hei steet net dran, wéi een d'Nationalitéit erëm ka verléieren. Pour une raison inconnue hunn se dat ewechgeholl, also well am alen Text, wat ëmmer nach dra stoung, wat och logesch ass, wann een engem e Recht gëtt, soll och definéiert ginn, wien dat Recht erëm ka verléieren. Hei net. Hei ass dat carrément erausgeholl ginn, fir, aus engem Grond, dee mir net kennen. Voilà, ech mengen, dat war elo dans les grandes lignes eis Positiounen oder eis Positioun. Zu deem Projet do, an ech gi elo weider un de Roy Reding fir déi eenzel Detailer. Sou. Voilà, merci Alex. Jo, d'Detailer. Also mir hate wéi gesot ganz, ganz laangwiereg Diskussioune mam Justizminister. Mir sinn op wierklech all eenzelnen Detail vun deem Projet agaangen. Effektiv ass eis fundamental Kritik, déi den Alex och scho gesot huet, déi, datt hei 20, an et sinn der souguer nach méi, Eenzelfäll geschaf ginn. Mir sinn do fir eng ganz kloer Simplificatioun. Wa mer d'Residenzdauer vu 7 op 5 Joer erofsetzen, mat engem Sproochtest, op dee kommen ech duerno méi am Detail zréck, da wier dat fir eis den normale Wee, nieft der Nationalitéit, déi ee jo souwisou kritt iwwer d'Filiatioun. An dann ass dee Jus soli vun der éischter Generatioun, iwwer op dee mer och nach am Detail aginn, dat sollen am Prinzip d'Fäll sinn. Beim Bestietnes kann een nach mat enger Exceptioun d'accord sinn, mee och dorobber kommen ech zréck. Bon, fänke mer un, Jus soli, ech nennen et einfach elo emol esou, obwuel et guer kee Jus soli ass, den Här Braz nennt dat ëmmer esou, mee dat däerf en och, well en ass jo net Jurist, en ass Journalist, dann däerf een dat. E richtege Jus soli ass, ech kréien déi Nationalitéit vun deem Land, wou ech gebuer ginn. Argentinien, Jus soli. Wat si Jus soli nennen, ass, wann d'Elteren ee Joer virun der Gebuert vum Kand hei gewunnt hunn an hei wunne wann d'Kand op d'Welt kënnt, an dann duerno dat selwecht Kand ee Joer virun senger Majoritéit hei zu Lëtzebuerg wunnt, peu importe wat do dertëscht geschitt ass, da kritt et d'Lëtzebuerger Nationalitéit. Dat ass jo komplett absurd. Ech mengen, et geet einfach duer mol, dat maachen ech ganz oft a Gesetzer, wann ech muss Gesetzer Clienten erklären, dann huelen ech emol e Beispill. Also zwee Däne wunnen zu Lëtzebuerg, si schaffen hei bei der EU, si kréien e Puppelchen. No engem Joer gi se gescheet, d'Mamm geet mam Kand zréck an Dänemark, mat hirem dänesche Kand, wat vun engem dänesche Papp ass, zréck an Dänemark. An aus iergendengem Grond kënnt dee Bouf mat 16 Joer, vläicht well en nom Papp verlaangert, nees hei an d'Land an da gëtt en hei Lëtzebuerger, obwuel en ni hei gelieft huet, ausser déi Zäit, wou en an d'Wëndele gemaach huet, an dat ee Joer virun senger Groussjäregkeet. Dat heescht, de facto kréich en d'Lëtzebuerger Nationalitéit no engem eenzege Joer Residenz. Mä do gesäit ee wéi absurd dee Virschlag ass. Bon, Konsensgespréicher héier Konsensgespr heesche Konsensgespréicher, well mir jo probéieren, a mir sinn och do mat där Démarche ganz d'accord, e Konsens ze fannen an esou enger wichteger Saach, wou d'Land net sollt gespléckt ginn an d'Wieler net soll gespléckt ginn, d'Vollek net sollt gespléckt ginn, mee wou ee soll en eng eng Léisung fannen. Mee et gëtt natierlech verschidde logesch Prinzipien, déi ee muss anhalen. Wann ech héieren, datt csv dann nogëtt, wat den Jus soli, éischt Generatioun, ugeet a sot, ah, wann e 5 Joer hei gewunnt huet, eisen Dän, da kritt en d'Lëtzebuerger Nationalitéit. Nee, wisou? Wisou? Ech mengen, a mengem Beispill wier et nach ëmmer genau dat selwecht, oder awer e fält an den Normalfall vu 5 Jar Residenz mat Sproochentest an selbstverständlech kann en dann d'Lëtzebuerger Nationalitéit kréien, wéi all, wéi all anere Bierger och. Wat mer eis kënne virstellen, ass, datt ee seet, e Kand, wat hei op d'Welt kënnt a wat mat 18 Jar nach ëmmer hei wunnt, a quitte datt et während deenen 18 Jar vläicht eng Kéier op eng Uni war oder an Internat war oder Gott weess wat, do kënnen Ënnerbriechunge sinn, oder aus engem familiäre Grond eng Kéier e Joer bei der Bomi a Portugal gelieft huet, Do kinnte mer eis virstellen, datt een do seet, mat 18 Joer kritt dat Kand d'Lëtzebuerger Nationalitéit. Dann hu mer de Fall vun deem, deen an d'Lëtzebuerger Schoul geet. An och do si mer ganz d'accord ze soen, een, deen hei op d'Welt kënnt an deen hei an d'Schoul geet, an eis Schoul, net an eng englesch Schoul oder eng franséisch Schoul, mee an eng Lëtzebuerger Schoul, dat heescht eng Schoul, wou d'Lëtzebuergesch als Langue véhiculaire benotzt gëtt, dee soll mat 12 Joer kënne fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit optéieren. Firwat net? Do si mer ganz Dermat d'accord, dat ass e klenge Lëtzebuerger, genau wéi déi kleng Hollänner, déi mat mir um Duerf schonn opgewuess sinn an de siwwenzeger Joren. Par conter, wou mer nees net kënnen dermat d'accord sinn, ass, datt deem sengem Kand seng Elteren da schonn nees ouni Sproochekonditiounen d'Lëtzebuerger Nationalitéit solle kréien. Ech mengen, ech kann net Lëtzebuerger ginn, just well ech de Papp si vun engem Lëtzebuerger. Och dat ass absurd an och dat gëtt et, mengen ech, esouwäit an kengem anere Land. Vun der Welt. Wann déi Elteren natierlech säit méi wéi 5 Joer hei wunnen an d'Sproochekonditioun erfëllen, jo dann ass jo nees kee Problem, da falen se jo nees an den allgemenge Fall. Mir gesinn also all ganz vill eenzel Fäll, déi elo duergestallt ginn als Neierungen, si finalement iwwerflësseg, onnéideg. E puer ganz schlëmm Ausnamen, ech mengen effektiv déi 3 Joer Réfugié, dat ass komplett onverständlech, wéi e Ministère op esou eppes kënnt. Bon, se hunn eis et erkläert, well mir hu jo natierlech d'Fro gestallt. An si soen, do gëtt et eng international Konventioun, déi Lëtzebuerg ratifi-, nach net ratifizéiert huet, mee d'Regierung awer ënnerschriwwen huet, an déi seet, et muss een de Refugiéen et facilitéieren, d'Nationalitéit vun deem Land ze kréien. An da seet den Här Braz, mä dat eenzegt, wou mer kënne facilitéieren, ass d'Residenzdauer. An dat ass falsch, dat ass einfach eng falsch Lektür vum Text. Facilité. heescht net eng Residenzdauer erofsetzen. Faciliter heescht eppes erliichteren. Dat heescht zum Beispill méi Coursen oder éischter Coursen oder méi intensiv Course gratis ubidden. Dat heescht deene Leit hëllefen, se begleeden op deem Wee zur Lëtzebuerger Nationalitéit, mee absolut net d'Residenzdauer erofzesetzen. Et wier jo och wierklech eng Frechheet, also ech fannen dat eng Frechheet, datt e Mënsch, deen hei 5 Joer lieft a schafft a seng Course besicht an d'Lëtzebuergesch kann an dann en Exame mécht, datt dee méi schlecht gestallt gëtt wéi ee just well e Réfugié ass. Also dat kann et jo net sinn. Mengen, datt d'Refugiéë Rechter hu, ganz d'accord, mä datt se awer elo méi Rechter oder aner Rechter sollen hu wéi déi normal Leit, dat fanne mir, dat fanne mir absolut net. Wou mer och guer net dermat d'accord sinn, ass déi Residenz vun 8 Joer, wou gesot gëtt, ah, een, deen dann 8 Joer hei ass, dee kritt dann d'Nationalitéit ouni, ouni Sproochentest, just well en an iergend e Cours geet. Och dat ass absolut absurd, well et heescht ganz einfach, datt deen, dee 5 Joer hei ass a sech Méi mécht an en Test mécht, d'Nationalitéit kritt, a wann en ze faul oder ze domm oder ech weess et net, ze vill iwwerflësseg et fënnt, da waart en nach eng Kéier 3 Joer an ass en 8 Joer hei an da kritt en se. Dat ka jo net sinn. Ech mengen, dat ass einfach eng Saach, mat där mer net kënne liewen. Alles dat fir ze soen, wat déi dote Saachen ugeet, si mir einfach fir ee Régime unique, 5 Joer hei, Sproochentest. An do huet den Alex scho ganz richteg gesot, amplaz datt d'Exigenzen erofginn, sollten se eropgoen. Ech hu mer emol, et schwätzen ëmmer esou A2 a B1, ech sinn einfach emol op de Site gaange vum Institut des Langues an ech hu gekuckt, wat dat ass. Ech weess net, wie vun Iech dat scho gemaach huet. Maacht et eng Kéier, et ass extrem interessant. Déi Form vun deem Test fannen ech perséinlech ze schaarf, well et soll jo drëm goen ze kucken, ob ee ka Lëtzebuergesch schwätzen an ob ee Lëtzebuergesch versteet. A wann een awer elo kuckt beim Verstoen zum Beispill, do gëtt dann eng Noriicht gëtt geschwat an duerno muss een Question multiple ukräizen. An der Gare vu Mäertert ass et zu engem Zwëschefall komm. Eng Heizung ass iwwerhëtzt. D'Leit, de Mecanicien an de Lokomotivführer hunn nach probéiert d'Feier ze läschen, ass awer net gaangen. D'Leit hunn d'Pompjeeë geruff, déi si komm, déi hu geläscht. An dann, dat ass den Text, deen ee gesot kritt. An da muss een doriwwer Froe beäntwerten, déi awer schrëftlech do leien. Jo, dat heescht jo, datt ech Lëtzebuergesch muss kënne liesen, an dat war jo net gefuerdert. Gefuerdert war jo, ech muss et kënne verstoen. An do steet dann, Ass d'Heizung verbrannt? Ass se iwwerhëtzt? War et an der Lokomotiv oder am Waggon? Bon, et war am Waggon, mee och dat, also esou Fangfroen. An ech fannen am Allgemengen, och egal wat fir enger Matière, en Test soll jo fair sinn, en Test soll jo net mat Fangfroen bestéckt sinn. An ech fannen, éier mer eis elo iwwer 100.000 aner Saachen ënnerhalen, soll ee sech driwwer ënnerhalen, wéi deen Test soll ausgestallt ginn, e B1 esouwuel fir d'Schwätzen wéi fir d'Verstoen, mee e B1, deen ee ka maachen, ouni datt ee muss kënne liesen. Et ass jo absurd, datt nëmmen een, dee ka liesen, soll et kënnen den Text maachen. A ganz vill vun deenen Echecken, déi do sinn, déi si jo duerfir do, dowéinst do. Dat verstinn ech elo, nodeem ech emol eng Kéier op déi Säit kucke war. Dat hu mer dem Här Braz mat op de Wee ginn, e soll dat emol kucken, well eis geet et net drëm, iergendwellech Leit ze schikanéieren, guer net. Et sollen net Obstakelen opgebaut ginn, déi net kënnen iwwerwonne ginn, guer net. Mee d'Sprooch vu Lëtzebuerg ass Lëtzebuergesch an d'Sprooch vum Lëtzebuerger ass Lëtzebuergesch. A wa mer wëllen eng Integratioun hu, geet dat nëmmen, Wann all déi, déi hei laangfristeg wëlle bleiwen, déi Sprooch léieren. Mir zwéngen och keen däneschen EU-Mataarbechter, deen nëmme 5 Joer hei ass an duerno an seng Heemecht zréckgeet, eis Sprooch ze léieren. Um Gottes Wëllen! Mir zwénge keen englesche Banquier, datt e muss Lëtzebuergesch léieren. Mir zwéngen kee portugisesche Stroossenaarbechter, datt e muss Lëtzebuergesch léieren. All Mënsch ass doranner fräi. Mee een, dee wëll eis Nationalitéit hunn, eis Wahlrecht hunn, dee muss kënne Lëtzebuergesch verstoen. Wat alleng jo schonn dohier kënnt, well mer an der Chamber Lëtzebuergesch schwätzen. Solle mer nees an déi al Zäite verfalen, wéi de CM Spo bal aus, bal gestengegt ginn ass, wéi en an der Chamber Lëtzebuergesch geschwat huet anstatt, anstatt Franséisch? Dat ka jo net sinn. Da komme mer bei aner puer eenzel Punkten, d'Bestietnes. Also fundamental kënne mir ganz gutt dermat liewen, datt et eng extra, en extra Cas d'ouverture gëtt, Lëtzebuerger ze ginn, wann e Lëtzebuerger bestuet. Mee am gläichen Otemzuch gëtt da gesot, jo déi, déi hei wunnen, déi kréien dat direkt, déi, déi net hei wunnen, kréien dat eréischt no 3 Joer. A Lëtzebuergesch schwätze muss en ënner kengen Ëmstänn. Also mir fannen dat net ganz logesch. Entweder et seet een direkt, wann ee sech mat engem Lëtzebuerger bestuet, kann een d'Lëtzebuerger Nationalitéit kréien, oder et waart een 3 Joer. Mee firwat datt elo ënnerscheet gëtt, ob ech hei wunnen oder zu Pärel oder zu Arel, dat kann ech net novollzéien. Dat ass eng ongerecht Behandlung. Kann een natierlech soen, dat ass pour lutter contre les mariages blancs, fir ze soen, ben, wann e Lëtzebuerger an Thailand sech bestuet, da muss en do wéinstens 3 Joer laang waarden, bis datt déi Thailänderin da Lëtzebuergerin gëtt. Ass dat eng gutt Saach? Ech denken net. Duerfir soe mir och beim Bestietnes, Lëtzebuerger Test, ech mengen, déi Persoun ass mat engem Lëtzebuerger bestuet, déi huet gutt Geleeënheet fir dat ze üben am Alldag, an datt mer dann d'Residenzdauer vun 5 op 3 oder mengetwegen och op zwee erofsetzt, mee mat Test op Lëtzebuergesch an net eng administrativ Sprooch. De Fonctionnaire, et gëtt eng extra, eng extra Déngen agefouert, wou e Fonctionnaire, well e Fonctionnaire ass, no 3 Joer ka Lëtzebuerger ginn, ouni Lëtzebuergesch mussen ze kënnen. Et deet mer leed, och dat ass komplett, fir eis kompletten Nonsens. Wa schonn e Fonctionnaire agestallt gëtt, deen net Lëtzebuerger ass, wat jo eng Ausnam ass, da soll en em zur Verpflichtung, an et ass och seng Verpflichtung laut dem Statut vun der Fonction publique, dat Lëtzebuergesch ze léieren, da soll en dat och testen, datt en dat och gemaach huet. Mech schockéiert dat ëmmer zudéifst, wann ech op engem Lëtzebuerger Ministère uruffen, engem Fonctionnaire, engem Conseiller du gouvernement, Première en classe, an da muss ech do Franséisch schwätzen. Mech huet dat scho virun 20 Joer schockéiert, oder virun 30 Joer gouf et dat schonn. Sou, ech mengen, domat hätte mer genuch gesot iwwer déi eenzel Fäll, à moins datt Der duerno Eenzel Froen nach hätt. Beim Zaldot diskutéiere mer, mir hate jo selwer eng Proposition de loi gemaach, datt no soll no 12 Méint en Auslänner an der Lëtzebuerger Arméi ass, soll kënnen Lëtzebuerger ginn. Do diskutéiere mer nach iwwert d'Ausformuléierung. Den Här Braz hat do proposéiert 3 Joer. Dat schéngt eis vill a besonnesch geet et och ëm déi Lëtzebuerger Zaldoten, déi am internationalen Asaz ginn, déi UDO genannt ginn, an déi hiert Liewe wierklech op d'Spill setze fir eist Land. Ech fannen, Wa mir iergendwann an d'Situatioun kommen, an dat geschitt, datt mer Lëtzebuerger Zaldoten am Bodybag rapatriéieren, da soll wéinstens d'Lëtzebuerger Fändel op hirem, na, Coffin leien. Wat eis méi stéiert wéi alles aneschters, ass de Kurs vun der csv. Et gesäit een e bësselchen déi selwechten Zickzackkurs wéi beim Referendum. Dat heiten ass jo och eng Äntwert op de Referendum. Wann Der Iech gutt kënnt erënneren, huet den Här Wiseler déi Proposition de loi iwwert d'Lëtzebuerger Nationalitéit déposéiert mat de CSV-Propositiounen als Äntwert op de Referendum. An der Virbereedung vun der Referendumsdebatt huet en dee Projet de loi déposéiert, mat der Iddi ze soen, ma anstatt datt mer den Auslänner d'Wahlrecht ginn, hëllef mer den Auslänner Lëtzebuerger ze ginn, woumadde mir duerchaus d'accord sinn. Ech mengen, natierlech soll ee kucken, datt méiglechst vill Leit Lëtzebuerger ginn ënner deene richtege Konditiounen. Wann Dir Iech kënnt erënneren, beim Referendum war den csv hir Plakaten, Informéiert Iech gutt. Si hunn net wierklech Positioun bezunn. Et war wischiwaschi. Do ass gefrot gi, jo respektéiert Der den Ausgang, wann e positiv wier? Do hu mir als Partei klipp a kloer gesot, Neen, fir eis gëtt et nëmmen eis Positioun, mir sinn op Basis vun deem Wahlprogramm gewielt ginn a mir respektéieren deen. Déi Ausso koum vun der csv net. Et war ëmmer, oh kucke mer mol wéi et ausgeet a wéi vill an jee nodeem wéi vill kann ee jo net ignoréieren. A wann da Journalisten nogehaakt hunn, mä wéi vill ass dann de Seuil, da kruten se och keng prezis Äntwert, souwäit wéi ech mech kann erënneren. An elo geschitt nees genau dat selwecht, Den Här Wiseler seet, Also, mir bestinn, mir als csv, mir bestinn op d'Lëtzebuerger Sprooch. An dann zwee Sätz méi spéit seet en, Jo, mä dat däerf awer keen Obstakel sinn. Mir dach, ganz genau, wann een op d'Lëtzebuerger Sprooch besteet, da muss d'Lëtzebuerger Sprooch en Obstakel sinn, ganz genau deen Obstakel. An och wann een 20 Joer hei wunnt an och wann ee 50 Joer hei wunnt an kann ee kee Lëtzebuergesch, kann ee fir eis net Lëtzebuerger Ginn. Dat ass jo awer, dat ass evident. Et ka jo net eng Belounung ginn fir deen, deen net dee geréngsten Effort mécht, fir déi Sprooch vun deem Land, wou e lieft, endlech iergendwann eng Kéier ze léieren. Woubäi, nach eng Kéier, den Test muss fair sinn an et geet ëm d'Schwätzen an d'Verstoen an net ëm Liesen oder ëm soss iergendeppes. Deen Zickzackkurs, dee gesi mer och an anere Saachen. Gëschter hunn ech op rtl héieren, datt de Laurent Mosar gesot huet, Ah, wann d'Regierung elo näischt mécht mat där Burkasgeschicht, dann deposéiere mir eng Proposition de loi. D'adr huet am Juli 2014 eng Proposition de loi deposéiert iwwer d'Burka, an zwar laang virun der Flüchtlingsproblematik. Also net populistesch, wéi oft gäre behaapt gëtt, an engem, an enger Situatioun, wou Problemer sinn. Ganz am Contraire. Deen, deen hei populistesch ass, ass de Laurent Mosar, wann en elo déi dote Fro héichkacht. An dëser Flüchtlingssituatioun, déi ganz, ganz speziell ass, net mat Onrecht, ech mengen, d'Burkasproblematik ass eng Problematik, mee zu engem Moment op en Zuch spréngt, dat nennen ech Populismus. An ech kann den Här Mosar berouegen, wann d'Regierung, an d'Regierung huet jo gesot, si wëllt näischt maachen, näischt mécht, ma e brauch keng Proposition de loi ze schreiwen, déi Zäit kann e sech spueren, e soll ganz einfach eis, an der zoustänneger Kommissioun ënnerstëtzen, quitte datt se da mat 34 géint 26 ofgeleent gëtt am Plenum, mee dann huet e bewisen, datt en derzou, datt en derzou steet.